Non adap abirta kethan ponji abang neli Tharijit Kramsa. Lasi non birta thepi puthot lang pon-ik sinang. ASA Hidipi branch atum pen executive mei ingni pondet pen aphi Charchim Phreset along apran kedam atum aphan chikimodun. Kove akreng pen inut abangphu Khatkhati Raikom Saikhi arideng kachingnang. Dongkamukam pen Vothatlangso adak atovar keheno parpik ajoksi West Karbi Anglong Labour Union 1 atum pen lamthe chepaklang pon. Volongkom Aji along RD Motors showroom kimi kangpu pon. Karbi Film Society Mahamaya Zonal Committee atum pen semi Charchim Phreset along apran kedam atum aphan milur kaidunsi chikimodun. Non birta angton pen lang pon-ik sinang. Kedamtang Phre niphai 17 arni KSA Hidipi branch atum pen chepatirpi ponsi executive amei paman pon. Meiphu Marlong Kiri Tisso pen kachepahemphu pon amei along aluhi aman pen Bokajan District Committee ameiphu Raju Engleng, dun ameiphu Sarmen Tisso, saihem chunbang John Rongpi, Bokajan College KSA unit achunbangpi Rusinika Rongpipi, dun chunbangpi Kabon Mili Rongpipi, lapen kaprek kaprek man pen dun ta chetongdun. Labangso amei along semi raki hormu pen non ove kimi atum aphan kepajok ponji aphan anti drugs aputhak semi rong rup along semi cheroktok amei pibi ponji lapen ke ingdeng kep along asatlang ketokdunji aphan semi akejoi pen mate free coaching kibi ponji aphan semi labangso amei along cheparai pon. Lapen non ilitum a-Karbi atum tame rong arlo kedo atum, atok anu kedo atum abangke, la tuition tame kelongji aphan sungpik lapen hem pen hong an kevangji aphan ta alangtum akeboi do. Apap apun avepin pen mate adai avepin pen ok dangno atum arideng along pen Charchim Phreset along bang 41 Karbi arat atum apran kedamjui atum aphan semi akarjong along chomreng me padun longji aphan semi Hidipi irui pen arnisi kecho akhulat along semi milur kai ponsi chikimo asai dengpon. Hidipi pen Sarpinpo Tisso, Karbi Longri Abirta. Meeting dolo, amei meeting jutdet pen pini tarik October tarik 17 labangso arni ningduk arni, matangte Karbi Anglong Black Day lapusonsi hotponlo. Athe 2005 aningkan Karbi lapen Dimasa okchumpran atum ilitum a-Karbi aphan Jirikindeng pen hapen labangso adak along Charchim Phreset labang pu adim along, halabangso along bus vangbom pen ihum abus oklang, okchumpran atum khangcheksi dak Karbi kedo-an matangte bang 40 arloso pinso lapen kadokave alanglitum aphan, Karbi pu-an aphan abangke pethilaplo lapen akaprek akhei aphan an abangke lolaplo. Lasi pini ke ningdukpik arni lapen chethan damlo pulo tangte i-ok masi chunghur khangjang labangso pini arni abangke. Lasi lahenlo nelitum sitame hadak la Hidipi branch atum pen organize la, pini chikimodun labangso step nelitum tame dengponlo. Alanglitum kithi abangphu lapen abangpi atum an tame sining rengbi sining rengdok kedodun pame longji aphan itum arnam ahir tame tame hangpidunlo. Khatkhati Raikom Saikhi atum pen semi Khatkhati Naga checking gate along semi arnivang ta keton kelang asai kedengbom apor ason thakthaksi kedamtang Phre niphai 17 anerlo porphai 1 ra minute 30 apor malom pen ihum atruck AS28C1642 along thik kedo ajoksi labangso truck aphansi pakhangdunsi kiri tarlip asai dengponlo. Labangso Raikom Saikhi atum pen kiri tarlip asai kedengbom apor ahut semi kove akreng thoilap 40 lapen ke labangso akove pangrumpet pen 1870 alin an longponlo. Labangso suphari mate kove akreng pen kachenangchek abangphu labangke Mohammad Yusuf Ali, Darrang District asor pusi pangthekpon. Raikom Saikhi atum pen labangso kachenangchek abangphu aphan semi kenangsot alo heihui hangponlo. Bonsitame kavedet ajok pensi labangso kachenangchek abangphu aphan semi Raikom Saikhi atum pen cheparidengponsi kaju peter tok asai dengponsi sai aron ateng pen klemponlo. West Karbi Anglong Charchim Phreset along sitame apap apun mate adai kavepin arat atum bang 41 sose atum aphan okchum pran atum arideng pen apran kedam nang aputhak sitame kedamtang Phre niphai 17 arni Karbi Anglong angkangpi along pen sitame alanglitum akarjong chom rengmi rengdok rengmi pen kepadun long ponji aphan chikimo mate ningduk chipi pon rentilo. Lapuson thakthaksi Dokmoka along kedo Longkam Teron, lapuson thakthaksi Dokmoka Longkam Teron akumlin along, lapuson thakthaksi Dokmoka Longkam Teron akumlin along KAYA, KFA, KSYC pen chenglok kaprek prek Dokmoka along kedo hamphang asong atum ta cherap chetudunsi milur kai ponsi chikimo asai dengpon. Phuloni pen Sarhon Ingti, Karbi Longri Abirta. Organization do-an lapen KCS atum angton an pen itum dak pini bangso along Dokmoka hithi along mate dak Longkam Teron statue along itum do-an pen itum pini labangso along chetong pen itum ningduk chepaklanglo. Lapen kaike matan itum labangso arni abang itum Karbi arat do-an tame mekri meklang arni, lasi labangso arni aphan ilitum kaike ta ining chibiver nangji. Lapen do-an pusitame labangso arni avedet putame apor abangke kaike mata chipidun pu pusi ning chethelo. Lapen pini abang arni abangke itum ningduk chepaklanglo. Labangso along nangchetongdun Karbi Farmer pen dolo, lapen KAYA, Karbi Anglong Youth Association, lapen Guru Raksha, lapen KCS, lapen KSA, lapen ilitum KSYC, labangso pini dak chetong pen itum labangso along chikimodunlo. Kardom. Oh, lapen than than. Petok sidi. Tangte pini ilitum chikimo alam abang lapu-anlo, kedamtang ilitum ho West nat ningkan 2006 aningkan Phre 7 arni, halaso arni Kuki pen Karbi Amei, Dimasa. Nijang Karbi Anglong Dongkamukam pen Vothatlangso adak Pudum Sarpo Borthoiso arong adunghet along Vothatlangso kedam atovar kedamtang chiklo jon pho jon throk aphrang penlo labangso tovar keheno parpik ajok rat atum kedam kevang kacheleng aphan penang angsung pon nanglo. Labangso tovar labangke Hamren pen Nagaon, Amsoi lapen Guwahati anta kacheleng thor atovar pilo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang atum prapjin pen labangso tovar keselam pondet asonte mesenji pusi West Karbi Anglong Labour Union 1 amaiphu Manav Kramsa lapen ari sangho atum pen choningri pon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Nelitum kachiningri abangke lalo, Karbi Anglong Autonomous Council Executive Member akehai CEM alangli la matha pen athe laso atovar abangke main road pen lapotsi laso atovar abangke nangli kamatha pen lapen ilitum kachinghon dak la MP lapen dak Rongkhang constituency MAC akehai sitame ladak prapjin pen nangli methang area pen nanglitum chematha ra laso asai abangke nanglitum deng asonte pusi nelitum abangke chiningrilo. Athema ilitum Hailowing pen kevang atum tame ladak laso tovar kachehela do. Lasi ladak ke Amsoi lapen ke ladak Dongka to pilo pupo, Hojai lapen Dongka to halapu Kheroni, lasonsi mane Longkar aso kacheleng atovar penak lapotsi nanglitum aphan nelitum Labour Union pen kachiningri abangke klemji pu abangsi nelitum ning kethe do. Lasi nanglitum kachinghon Karbi Anglong arat atum sitame nanglitum aphan labangso asai abangke nanglitum prapjin pen abangke klemlo pulote nanglitum la-an sose abang nanglitum atovar ephrang aphan sitame ingthur ponji. La chiklo jon thom ne jon phli pen laso ateng lo, lasi dak Karbi Anglong kethe ding ma chiningri abang lo non tong silo pen semar te. Dak gari be kumtan. Nanglitum ko-an siksa laso tovar siksa hin ne non ason ke arve jang edet, arve jang huchu ke la ta sose ke siksa. Dak gari koi ta dolo, tomtom ta mane ke facility ta dolo. Tala. Volongkom Aji along NRNA amaiphu Sanjoy Tokbi lapen ke Bhaskar Tup Ingti arideng pen RD Motor Showroom kimi kangpu pon. Rat atum pen semi car kachenamji aphan akhilo an kedam jokplotpo. Nonke Volongkom Aji along amatsi labangso showroom semi ingpu pon tanglo. Lasi rat atum semi tebok het pen awar asai long ponpo. Nanglitum klardak pen kechiniji aphan 7002080993 lapen 8753930612 along ri-iknon. খুবেই আনন্দিত হৈছোঁ। আমি আৰ ডি মটৰ্ছৰ ফালৰ পৰা এই প্ৰথমবাৰৰ কাৰণে আমি বকলীয়াত আপোনালোকৰ নিজৰ ঘৰৰ পদূলিত এই অনুষ্ঠানভাগ আমি সজাই পৰাই তুলিছোঁ। আশা ৰাখিছোঁ আগন্তুক দিনত বকলীয়াই নহয়, এই গোটেই অঞ্চলটোৰ সকলোবিলাক মানুহে যাতে ইয়াৰ পৰা উপকৃত হ'ব আৰু এই আউটলেটটোৰ পৰা মাৰুতিৰ সকলোবিলাক গাড়ী ইয়াত উপলব্ধ থাকিব আৰু লগতে অকল গাড়ীৰ লগতে আমি এক্সচেঞ্জ, আপোনালোকৰ ডাইৰেক্ট বাইঙৰ যিবিলাক গাড়ীও থাকে তাৰো সকলোবিলাক সুবিধা থাকিব। আৰু লাহে লাহে আমি এতিয়া এইটো চেল পইণ্ট হিচাপে আমি আজিৰ পৰা ষ্টাৰ্ট কৰিছোঁ আৰু আগন্তুক দিনত আমি সেইটো লাহে লাহে ছাৰ্ভিচলৈকো লৈ যাম। চ' মই ভাবোঁ আগন্তুক দিনত গোটেই বকলীয়াবাসীৰ লগতে হাওৰাঘাটেই হওক বা আপোনালোকৰ ডংকা মকামেই হওক, চৰি, লাংহিঙেই হওক, সকলোখিনি মানুহ, ফুলনি সকলোখিনি মানুহ উপকৃত হ'ব আৰু তাৰ বাবে সকলোৰে সহায় সহযোগিতা আশা ৰাখিলোঁ। Thank you. আমাৰ নৰ্মেলি যিটো থাকে বা গাড়ীবোৰত, প্ৰতিটো ছেগমেণ্টতে বেলেগ বেলেগ আছে। ক'ৰবাত 20,000 আছে, ক'ৰবাত 15,000, ক'ৰবাত 120 গাড়ী আছে। এল্ট' K10ত আমাৰ হায়েষ্ট ডিছকাউণ্ট চলি আছে, 61লৈকে আমাৰ এইটো কনজিউমাৰ অফাৰ চলি আছে। তাৰোপৰি প্ৰতিটো ছেগমেণ্টত বেলেগ বেলেগকৈ থাকে, ইয়াত এচেচৰিজো থাকে। তো গোটেইখিনি বস্তু আমাৰ ওচৰত আছে। এতিয়া বৰ্তমান আমি ক'ব গ'লে হায়েষ্ট যিটো আমাৰ স্কিম চলি আছে, এল্ট' K10ত চলি আছে। আৰু আমাৰ এই হেৰি কি কয় এইটো? নেক্সা, আমাৰ নেক্সাৰো প্ৰডাক্টটো ইয়াতে আছে। তো নেক্সা গাড়ীটো ঠিক তেনেকৈ ইগনিছ আছে, ইগনিছতো আমাৰ 35,000 স্কিম আছে। তো প্ৰতিখন গাড়ীতে পূজা বুলিয়ে নহয়, এনেও আমাৰ নৰ্মেলি স্কিম থাকে। আৰু এতিয়া পূজা বুলিতো আমাৰ ফেষ্টিভ ছিজনত আছে, গতিকে এতিয়া এইবোৰ আপোনাৰ প্ৰতিখন গাড়ীতে ইয়াত যদি আহে, আমাৰ ওচৰলৈ আহে বা আমাৰ ডিপুলৈ যায়, তো আমাৰ যিটো স্কিম আছে, অফাৰ আছে, সেইখিনি আমাৰ ছেমেই থাকিব। আৰু এনেকুৱা কোনো কথা নাই বোলে ডিপুত গ'লে গাড়ীৰ দাম বেছি হ'ব বা মাল গাড়ী গ'লে বেছি হ'ব। আমাৰ যিটো Charsim phriset along adai kavepin arat atum aphan ok chumpran atum pen apran karmurdet atum aphan sitame aningkanvang sitame nangchikimo bom vangbomlo. Lapuson thakthaksi kedamtang niphai 17 arni pen sitame Karbi Anglong kangpi along sitame Charsim phriset along apran kedam nangtum atum aphan sitame akarjong along chomreng mi padodun longji aphan Karbi Anglong kangpi along sitame chikimo sai dengponlo. Lapuson thakthaksi Karbi Film Society Mahamaya Zonal Committee atum pen sitame Rasinja aklam along milur kaiponsi chikimo ajai mek dengpon. Karbi Film Society Mahamaya Zonal Committee ameipu Bishnu Teron ahin pensi labangso chikimo ajai mek japon linsi chikimo asai dengponlo. October 17 arni labangso chiklo Charsim phrisek along kesung kephodun abangphu bangphi atum aphan an aphan ilitum pini Karbi Film Society aro Mahamaya Karbi Film Society aro pen ilitum alanglitum aphan condolence mate chikimo asai nelitum pini dengpon-iklo. Alanglitum akarjong jatejan mane chomrong belong kedodun kaike mate kereng mesenji aphan nelitum Mahamaya Karbi Film Society aro pen alanglitum aphan kesung kepho atum aphan nelitum chikimo ponlo. Pini adap abirta abangke la-an pensi kangtonpiklo, dome thakme, kardom.